jalan kaki. Oh, tuh kan jauh kan. Kita nanti kan lewat situ. Terus kemana? Ya ke sana tadi, ke arah tadi itu. Nggak ada sepeda? Nggak ada. Matic lah, motor Matic. Nyawa berapa? Lupa, aku udah lama. 150 atau berapa ya, 2 juta. Udah sampai. Nggak ada taksi. Ada, tapi ntar turunnya gimana? Turunnya nggak tahu aku. Kalau ada taksi mending naik taksi berempat. Iya, tapi turunnya nanti gimana? Itu turun apa? Turunnya maksudnya dari sana ke sininya. Dari sana ke sini. Nggak ada taksi balik lagi? Nggak tahu. Coba tanya-tanya. Pasti ada. Coba tanya Pak supir taksi. Oh ya nanti. Kalau naik motor kan bisa menikmati. Itu udah sampai kita. Dengan taksi aja berempat. 10分到了，10分到了。到了。Tapi nanti terbayar terus capeknya. Orang Madu Prono yuk sampai loyo. Orang Madu Prono. Lalu koso untung-untungan gini kerjaan. Iya, itu loh. Ah, kesel. Monggo lek pas keretane mlaku apik yo. Ayo Rana saya. Delok wong ngombelne balon lah. Nggih. Ini urunan. Ayo urunan ntar sore aja tapi. Ayo melakukan nasi ya. Media wong bule iku ah. Itu. Ah. 기차 기억하세요, 이 건너편. 안내에는 4분만 걸어가면